Ikataken kami bujur man Tuhan, i bas kerina banci ibahan kami. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda pe ate kami muji ras mbah Kam, reh Kam, Tuhan, Kam si ngalani pusuh ras peraten kami. Kam si mabai gelah arah kebaktin si ilakoken kami i bas wari enda terpuji gelar Tuhan, ras kami pe banci makeken kerina kata Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, Pendeta si nehken kata gelar Tuhan, Tuhan si makekenca alu serta. Enda pertoton kami si i bas gelar Anak Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kat kami enda, rende nomor 205. Mari, ras kita rende, i bas Kitab GKP nomor 205. Asa banci mari ras kita kerina tedis. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas perbaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Genduari lakoken dingen cidahkenlah i bas tahun-tahun kegeluhen kami perbahanen si mehuli bagi si enggo ilakokenndu mbarenda. Habakuk 3 ayat 2b. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 177, siendeken ayat 1 ras si peduaken. ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari sibegiken Kata Dibata kerna kiniseran Tuhan Yesus i bas Minggu Pasion si pelimaken enda. Adi lit ate kalak ngikutken Aku, isimbakna ukurna, iangkatna kayu persilangna, ikut-ikutna Aku, sebab kalak si ngkelini kesahna atena, ia kap kebenen kesahna. Tapi kalak si kebenen kesahna erkite-kiteken Aku, ia kap ndatsa. Kai kin gunana man manusia, dat gia doni enda kerina, tapi bene tendina? Tah kai ngasup manusia mereken lako man tebus nebusi tendina? Sebab Anak Manusia reh pagin alu kemulian Bapana ras malekatna, maka tupung e ibalasna man sekalak-sekalak bali ras perbahanenna ndube. Senina ras turang, i bas kita enggo ndengkehken berita kerna kiniseran Tuhan Yesus, ibereken kesempaten man banta lako rukur ras ertoto, gelah kita pe banci nggejapken kiniseran Yesus i bas nebusi kita. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng seh i jenda, marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, si enggo nikapken dalan terkelin man kami, bujur isehken kami man baNdu, sebab pengajaren kayu persilang icidahken Kam i bas doni enda seh genduari. Iatanken Kam kami ngaloken dameNdu, si ganjangen asa kami ngasup ngukurkenca, si ngkawali ukur kami i bas Yesus Kristus. Erkiteken si e, bereken Kam min man kami, gelah kami megegeh adi lit percuban, kiniseran, maka erlayas ukur kami i bas kiniseran. Bere dameNdu e, gelah ngasup kami kerina serayanNdu, perpulungenNdu, ertutus ate i bas erkiniteken man baNdu. Pegegehi ukur kami, ernalem man perkuah ateNdu tep-tep wari, gelah banci kami tetap sikerajangenndu. Bicara gia kami nadingken doni enda. Berelah kengasupen man kami ngikutken Kam tetap, seh tujun si enggo itentuken Kam. E me kap upah kemenangen, gelah banci kami tedis i lebe-lebe kinirajanNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari tole siakuken dosa-dosanta arah ende-endenta. Rende kita arah kitab Ende-enden nomor 76, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. sura, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, kerina kam si ngakuken dosandu. I bas doni jumpa kam kiniseran, tapi sipi atendu min, enggo talu kubahan doni enda. Amin. Johanes 16 ayat 33. Malem ateta i bas Yesus enggo ngalemi dosa-dosanta. Mari sipuji Tuhan ras kita meriah. Kitab Ende-endenta nomor 92, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata. Kata Dibata si man ogenken i bas Minggu Pasion si pelimaken enda ibuat erpalasken kitab 1 Petrus 4 ayat 12 seh 19. 1 Petrus 4 ayat 12 seh 19, katana bagenda. Ngenanami kiniseran selaku kalak Kristen. O senina-seninangku si kukelengi, ola kam sengget erkiteken percuban si berat si sangana engkenai kam. Tempa-tempa kejadin si luar biasa sangana reh man bandu. Tapi meriahlah atendu, sebab kam ikut muat bagin i bas kiniseran Kristus, gelah kam dem alu keriahen asum kemulian Kristus ipetangkas. Ketuahen kam adi igombang-gombangi kalak kam erkiteken kam ajar-ajar Kristus. Si enda nuduhkenca maka i bas kam ringan Kesah si Mulia, e me Kesah Dibata. Adi ngenanami kiniseran kin kam, ola erkiteken ia sekalak pemunuh, ntah pe penangko, ntah kalak jahat, ntah pe icampurina urusen kalak si deban. Tapi adi kam ngenanami kiniseran erkiteken kam kalak Kristen, ola iakapndu mela kerna si e, tapi katakenlah bujur man Dibata erkiteken kam igelari alu gelar Kristus. Enggo seh paksana Dibata mulai ngadili doni enda. Anak-anak Dibata me si perlebena iadili. Janah adi kita lebe iadili, kuga nge dungna kalak si la nggit ngikutken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari e? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si bujur pe mesera guna iselamatken, Apai denga ka kalak si la ngakui Dibata ras kalak perdosa. E maka, kalak si ngenanami kiniseran rikutken peraten Dibata, alu perbahanenna si mehuli, iendeskenna min kerinana geluhna man si nepa ia, si tetap nehken padanna. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna. Hosiana. I bas kekelengen Tuhan, seh me enda paksana sidengkehken kata Dibata. Mari sikumpulen ukurta ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si di Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas jam paksa enda, Tuhan, i bas wari MingguNdu si badia enda. Anak gia i bas kesempaten enda, la kami pedempak ayo ras ngawan ni perpulungenNdu, la kami pulung ersada i bas rumah pertotonNdu, tapi ersada kami i bas kiniteken, i bas jabu kami nari sekalak-sekalak, ipuji permuliaken kami Kam, Tuhan, seh paksa enda ngerana dage Kam man kami, ngerana Kam arah kemahenNdu, ersepuhlah babah kemahen Tuhan, nehken sura-sura Tuhan, pepanken kataNdu e man kami kerina Tuhan, i ja pe kami ringan i bas paksa enda, pepanken kataNdu e, gelah arah kataNdu si nialoken kami, nambahi pengangkan, pengertin, reh ngasupna kami, reh pentarna kami, ndalani kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Pasion si pelimaken enda ibuat erpalasken Kitap Masmur bindu 69 ayat 30 seh 37. Iulihi kami Kitap Masmur bindu 69 ayat 30 seh 37. Katana bagenda, "Aku enda itindih dingen ndehereng, e maka angkat min aku, o Dibata, jenari kelini min aku. Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ngenan ate Tuhan ende-enden pujin, asangken persembahen lembu, lembu jarah-jarah si mbur. Ngidah si e, meriah iakap kalak si itindas. Nggedang ate kalak si nembah man Dibata, sebab iperdeteken Dibata kap kalak musil. La ilupakenNa kalak si lit i bas penjara. Pujilah Dibata, o langit ras doni, o lawit ras kerina si nggeluh i je. Ia pagi ngkelini Jerusalem, ipantekiNa mulihi kuta-kuta Juda, i je me ringan bangsa Tuhan, negeri e jadi sikerajangenNa. Jenari iwariskenNa man anak kempuna, kalak si erkeleng ate man Tuhan, i je me ringan." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, aminna gia kita la pedempak pulung ras-ras i bas rumah pertoton, bagi semalna kita pulung i bas rumah pertoton. Tapi Dibatanta la kap ersibar kuasaNa, Dibatanta si Mada Kuasa, i bas kerina ingan i ja pe Ia ringan, rikutken kecibal si lit paksana i doni enda, alu kepentaren si ibereken Dibata, jumpa kita muji dingen permuliaken Tuhan i bas paksa enda. Anem gia pulung kam i bas jabundu sekalak-sekalak, tapi tek kami, kam pe itemani Tuhan lit i bas kejuah-juahen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Arah Kata Dibata si ialoken kita i bas paksa enda, teridah kuga pemasmur Raja Daud paksa si e ngenanami kiniseran i bas kegeluhenna. Masmur enda e me pertoton tupung i bas kesusahen. Seh matanta ernehen maka doni enda pe paksa enda kelsehen lit i bas kesusahen, e me erkite-kiteken pinakit Corona, senina ras turang. Mari erlajar kita arah Raja Daud. Tangkas i jenda Raja Daud selaku kalak si erkiniteken, tupung ia lit i bas kesusahen, ietehna ku ja erpengendes, ietehna ku ja ermalem. I bas ayat 30 ituriken, "Aku enda itindih dingen ndehereng. Aku enda itindih dingen ndehereng." Raja Daud ngenanami kesusahen. Kita pe paksa enda ngenanami kesusahen. Mari senina ras turang, erpengendes man Tuhan, sehken pertotonta man Tuhan. Tek kita, maka ipulahina me kita i bas kesusahenta nari. Lit ituriken kami sada arah renungen. Arah renungen ndai banna judulna Kelede yang Bijak. Lit sekalak enggo kelede, keledena enggo metua, lanai akapna lit kal oratna, lanai akapna lit kal gunana. Semalna keledena ipake guna ngangkat barang, tapi kelede si enggo metua lanai akapna lit oratna. E maka, tah kuga gia ukur si empu kelede enda, ia cari gampang, "Kukuburkenlah keledeku enda." Tapi si la semal senina ras turang, ikuburkenna keledena nggeluh-nggeluh. E maka ikurupna lubang, ikurupna lubang, si iakapna enggo banci bengket keledena, i jenda kari itamburi. Bage me ilakukenna senina ras turang, itarikna keledena ndai, e maka enggo ndabuh ku lubang ndai, ibenakenna me namburi keledena ndai geluh-geluhen. Kai si jadi senina ras turang? E maka judul renungen enda ndai, kelede yang bijak, kelede yang pentar. Adi enggo bengket ku bas lubang, kuga pe adi kem ia, itamburi me lubang enda ndai, la banci lang ia tertanem geluh-geluhen. Tapi kelede enda ndai, bage itamaken taneh ku lubang enda ndai, ndabuh ku dagingna, iugurna dagingna, ndabuh taneh ndai ku teruk, iperjatna, tep-tep taneh ndabuh ku gurungna, idabuhkenna ku teruk, iperjatna taneh ndai, dungna lubang ndai tutup, ia mulihi terangkat ku datas. E maka ikataken kelede yang bijak. Ate kami ngatakenca senina ras turang, arah perbeben kesusahen paksa enda, marilah pentar kita senina ras turang. Pentar. Kai ertina pentar bas ngalaken situasi si bas paksa enda? Si pemena. Kalak pentar e me kalak si erkemalangen man Tuhan. Kalak pentar erpengendes man Tuhan i bas kecibal kegeluhenna si kuga pana pe. E maka bagi Raja Daud ndai, ia pentar, iendeskenna kerina kesusahenna, sebab tandaisa man bana la lit gaga, la lit kengasupen man bana. Si peduaken, kalak pentar tetap erpengarapen, optimis, maka badai pasti berlalu. Ndigan, enda waktu Dibata, ise pe la metehsa. Tapi lit kinitekenta, badai pasti berlalu. Kiniseran enda labo rasa lalap seh rasa lalap. E maka soal ndigan ngadina, labo mentangkelen kerna si e, Tapi uga kita erpengarapen tetap man Tuhan. Ndalani kegeluhen optimis. Optimis. Si peteluken, kalak pentar pasti punya perjuangan. Bagi kelede ndai, la ia kem saja. Reh taneh namburi ia, iperjatna taneh ndai seh erbahanca la ia terkubur hidup-hidup, tertanam geluh-geluhen. Lit perjuangenna, kita pe bage. Kai perjuangenta? Salah sada contohna. Lit tek kita maka Dibata erdahin arah pemerentahta, arah gereja, bage pe teman-temanta si nuriken kai-kai si harus ilakoken paksa-paksa si genduari enda, khususna si erkawiten ras virus corona enda. Pentar kita. Nggit kita kerja sama. Adi lit himbauan bas pemerintah nari, ula lebe pulung-pulung, ula lebe dahi ingan-ingan jelma si nterem. Patuh kita, sidalan. Jenari sijaga pola hidup sehat. Gelah tuhu-tuhu daya tahan tubuhta. Bage pe, i bas rumah kita paksa enda, ndehara ras perbulangen bage pe anak-anak, sipakeken kesempaten e guna mperakut kinirsadan. Mungkin sedekah enda la lit waktuta ras-ras, nande ras bapa bage pe anak-anak, sipakeken kesempaten enda. Piga-piga wari belum enda, ras kita rende ertoto, ras kita ngajari anakta. I je kita mpeteguhi kinirsadan bicara ras si debanna, lit perjuangenta. Senina ras turang, pentar kita bas ngaloken keadaan enda. I jenda teridah pe tole. Arah ogenta ndai ituriken i bas 1 Petrus 4 ayat 12. O senina-seninangku si kukelengi, ola kam sengget erkiteken percuban si berat si sangana ngkenai kam, tempa-tempa kejadin si luar biasa sangana reh man bandu. Selaku manusia sengget kita. Selaku manusia kejadin enda luar biasa siakap. Tapi arah kata Dibata si nisehken Rasul Petrus, i jenda me kita iuji, uga kita ngalaken kiniseran e. Uga kita tetap setia, tetap ernalem man Tuhan. Kuga kita reh sangat lebe kiniseran e, tapi reh gegehna ka kita ernalem man Tuhan. Enda me kalak si erkiniteken dingen kalak pentar. E maka si peduaken, si pemena ndai ituriken kami, kuga gia kesusahen si iadapen kita, endeskenlah man Tuhan. Si peduaken, rikutken temata, kuberitaken kemulian Tuhan. Senina ras turang, bas kecibal si bagenda rupana, mehuli min kita nginget-nginget. Sedekah kita ndalani kegeluhenta i doni enda, banci jadi erbage-bage kiniseran, kesusahen si ialaken kita, ola leket ukurta ku bas si la bagi ukur, ola leket ukurta ku bas kiniseran-kiniseran si ialaken kita. Tapi mari cubaken, peinget-inget kesangapen-kesangapen kai si enggo ibereken Tuhan. Kuga Dibata i bas gendang-gendang geluhta nampati kita, mulahi kita i bas erbage-bage kiniseran, i bas kita enggo ndalani kegeluhenta enda. Si peinget-inget kerna si e. E maka nina arah tema enda, "Kuberitaken kemulian Tuhan." Ertina senina ras turang, madin me siinget kuga Dibata enggo nampati kegeluhenta, enggo masu-masu kegeluhenta arah erbage-bage dampar. Mula kari leket kel ukurta ku bas kesusahen enda, piah lanai siinget. Mbue denga kesangapen si enggo ibereken Dibata. Nandangi ndeharanta, perbulangen, nandangi anak-anak, nandangi pendahinta. E maka senina ras turang, kuberitaken kemulian Tuhan, i bas kecibal si bagenda rupana, guna tole petetap ukurta, mari peinget-inget. Kai-kai saja si enggo ilakoken Dibata ku bas kegeluhenta, si mulahi kita i bas kiniseran-kiniseran. Enggo mbue kiniseran si ialaken kita, si idalani kita segedang geluhta. Tapi pulahi Tuhan ka kita, enda me ertina kuberitaken kemulian Tuhan. Bagi Raja Daud, I bas ia ngalami kesusahen, iperinget-ingetna, kuga Dibata nampati ia, kuga Dibata arah sekalak permakan nari jadi raja. Kuga Dibata mulahi ia, kuga Dibata mulahi ia arah iayak-ayak Saul. Tole pe si senina ras turang, iperinget-ingetna kuga bangsa Israel ibabai Dibata i Mesir nari ku taneh Kanaan. E, petetap ukurna, la lit man kebiaren, Dibata kap si mada kuasa. E maka kita pe bage, pasti kita isampati Tuhan. E maka nina ndai jenda ayat 31, "Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur." Jadi senina ras turang, i bas ia lit kesusahen e, si ngapuli ia e me perbahanen-perbahanen Dibata sedekah enda si iingetna, maka labo ipeturut Dibata kita i bas kiniseran. Tole nari isingkitkenna i bas ayat 30. O Dibata, jenari kelini min aku. Kupuji Tuhan i bas ende-enden, kuberitaken kemulianNdu alu ngataken bujur. Ertina, isalihken Daud perukurenna, arah lit kesusahen, iperinget-ingetna kerna perbahanen Dibata si enggo ialokenna. E maka kita pe bage, mari, ola nari leket kal ukurta nginget-nginget kerna virus corona enda, uga ka nge pagi jadina, uga nge pagi sekolahen anakku, uga nge pagi usahaku, uga nge pagi pendahinku, dingen nge pagi ngadina. Senina ras turang, beritakenlah kemulian Dibata. Peinget-inget, uga Ia nampati kita i bas segedang geluhta. Labo rasa lalap kita pagi bas kiniseran enda. Tetaplah tenang. Si peteluken, senina ras turang, mari muat bagin. Mari muat bagin. I bas kecibal si bagenda rupana, maka isehken kami man banta, sikurangilah mposting berita-berita si la payo. Tapi marilah erberita si meriah kita, pakeken media sosial, sehken berita-berita pegegehi senina turangta si deban. Si mpegegehi, si mpegegehi, gelah tuhu-tuhu i bas kecibal si bagenda rupana, senina turangta pe megegeh ia. Sisingetken, sisampati senina turangta, sibuat baginta, enda ertina. Enda ertina i bas kecibal si bagenda rupana. I bas kita beritaken kemulian Tuhan, sibuat baginta lako mpegegehi kalak si deban, terlebih mpegegehi jabunta pe, e maka mpegegehi senina turangta i bas kelewetta. Memang senina ras turang, i bas ngalaken kecibal si bagenda rupana, lit ka nge piga-piga kalak si adi erkiniteken kita, kuga pe jago kawali Tuhan, lo banci kita kena. Ate kami ngatakenca, pentarlah kita. Lit sada ituriken kami, i bas sada paksa lit nandangi terjadi bencana reh banjir bandang. E enggo ieteh pemerintah. E maka lampas-lampas iturikenna man kerina kalak si tading i deherken pinggir sungai. Masyarakat yang tinggal di bantaran sungai supaya meninggalkan sungai, karena sebentar lagi akan terjadi banjir bandang. Lit je sekalak kal bapana kami, ia terberita kal, tutus ku gereja, tutus ertoto, tutus. Adi katakenna aku kalak si erkiniteken. Kalak kerina enggo ngangkati barangna, enggo mengungsi, enggo mengungsi. Ia lalap la. Enggo ipersingeti, "Bapak, kenapa tidak pergi? Pergilah, Pak. Ini sebentar lagi akan terjadi bencana." Tapi reh nina perbapan ndai, "Kasih tahu kepada orang-orang, aku sudah ada yang menolong, sudah ada yang menyelamatkan." Gengkenna senina ras turang, kai si jadi? Reh me banjir ndai, banjir si mesana. Rumahna pas ka lantai dua. Ertoto ia terus, "Tuhan, sampati aku, Tuhan, sampati aku, Tuhan, sampati aku." Gedap lantai sada, nangkih aku lantai dua. Gedap lantai dua, nangkih aku taru. E maka reh perahu karet. "Bapak yang di sana, tunggu, naik ke perahu kami. Cari saja yang lain. Saya sudah ada penolong saya, cari saja yang lain." Ia terus ertoto, "Tuhan, sampati aku, Tuhan. Reh Kam, Tuhan, ula pemelakenNdu aku." La ia nggit nangkih ku perahu karet ndai. Tim penyelamat, la ia nggit reh. E maka reh datas nari helikopter, peselusurna tangga tali. "Bapak, Jumpa me ia ras Dibata. Komplain ia minter, "Tuhan, aku sudah berdoa. Di mana Engkau, Tuhan? Ketika aku membutuhkan pertolongan-Mu, kenapa Engkau tidak ada, Tuhan?" Nina Tuhan man bana, "Anakku, sudah tiga kali Aku datang kepadamu, tapi kau tidak mendengarkan Aku." "Ah, Tuhan tidak ada datang." "Anakku, Aku datang melalui mereka. Aku datang melalui mereka, melalui pemerintah, mengingatkan supaya kamu meninggalkan rumahmu, tapi engkau tidak mendengarkan. Aku masih memberikan kesempatan kedua kepadamu. Anakku, Aku datang melalui perahu karet, tim penyelamat, tapi engkau juga tidak mendengarkan. Mungkin anakku ini butuh pertolongan dari atas. Aku datang melalui helikopter, Aku kirimkan tali itu, tapi engkau juga tidak mau bekerja sama denganku. Anakku, Aku sudah datang." Kai kin kami ngatakenca, senina ras turang? Dibata tetap nampati kita. Marilah arah kejadin si bagenda rupana. Mari, muat bagin kita, mpegegehi senina turangta, kai anjuren-anjuren i bas pemerintahta, kai anjuren-anjuren i bas dinas kesehatan nari. Kerjasama kita, tek kita. Lanai ndekahsa, pulah me kita. Sampati Tuhan me kita. Enda ka me kayu persilangta i bas minggu-minggu Pasion enda. Tek kita. Badai pasti berlalu, Dibata masu-masu kita. Amin. Ras kita. KataNdu enggo begiken kami, Tuhan. Enggo ipersingeti Kam kami. Enggo ipetetap Kam ukur kami. Bagi Raja Daud, erlebuh ia man Tuhan. Isampati Tuhan, ikelingi Tuhan, kami pe anak-anakNdu. Tek kami, tupung kami erpengendes, tupung iberitaken kami kemulianNdu. Tuhan ras kami, ndalani wari-wari kami, pasu-pasu kataNdu, Tuhan. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa banci ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raguken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia me si mehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen, nina Dibata. Masmur 50 ayat 23. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 287 ayat 1. O Dibata, Bapa kami si di Surga, i bas kebaktin minggu kami, Minggu Pasion si pelimaken enda, reh kami ngataken bujur man baNdu, reh kami ersembah man baNdu, aloken Kam persembahen kami, Tuhan. Pasu-pasu Kam, aloken Kam bagi bo si berim si mehuli si ngena iakap Kam. Anak-anakNdu si mberesken persembahen enda pe, pasu-pasu kegeluhenna sekalak-sekalak. Pasu-pasu kesehatenna, pendahinna, pencarinna, kerinana, usahana, pasu-pasu Tuhan, ertambah-tambah kinilitenna. Bage pe, o Bapa si erkuasa Surga, pasu-pasu jabu-jabu kami kerinana, maka kami tetap sepengodak sepengole, muji permuliaken Tuhan, nteguh pengerangen kiniseran i jabu-jabu kami, erkiniteken man baNdu saja. Tuhan, secara khusus ertoto kami kerna perdalinen gerejaNdu, GBKP Runggun kilometer 4 enda. Anak gia i bas paksa enda, Tuhan. Kami serayanNdu rikut ras ngawan ni perpulungen pe kerinana anak-anakNdu, kedauh-dauh ersembah man baNdu arah kebaktin minggu enda. Jaga kawali kerina kegeluhenna, pasu-pasu kerina Tuhan. Kam si cukupi keperlun geluhna, Kam si erkuasa i bas pusuh ras perukurna, maka la lit kebiaren, la lit karu ate, megegeh kerinana erpengendes man Tuhan, ernalem man Tuhan. Secara khusus ertoto kami, Tuhan, kerna piga-piga keperlun kami si lit bas keadaan kurang sehat. Belpin Sitepu pemulihen di rumah, Nande Sungam beru Perangin-angin pemulihen di rumah. Jocelyn Octavia beru Colia, opname Rumah Sakit Columbia, Nia beru Tarigan pemulihen di rumah, Johannes Ginting opname Rumah Sakit Bina Kasih, Nande Mahendra beru Sebayang opname Rumah Sakit Royal Prima, Nande Rita beru Sebayang pemulihen di rumah. Ntah lit denga si nina turang kami bas keadaan kurang sehat, endesken kami kerina man baNdu, Tuhan. Raduken ras kerina si nina turang kami bas doni enda, si paksa enda, si kena penakit erkite-kiteken virus corona, enda pe totoken kami, Tuhan, mekuah ateNdu, pepalemNdu kerina si nina turang kami enda. Bage pe kami kerinana, i bas perukuren kami si paksa enda eraru ate, kebiaren kerna si enda. Kam si pepalemsa alu kuasa Kesah Si Badia, malem kerina kekelengen kami enda erkiteken pemasu-masu Tuhan. Endesken kami si nina turang kami si bas keadaan kurang sehat, pepalem Tuhan. Bage pe si nina turang kami si berulang tahun bas minggu-minggu enda. Subuk ulang tahun ketubuhen perjabun. Tuhan masu-masu, tambah umurna, tambah kinitekenna, tambah kengasupenna pe, nehken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, rikut ras doni enda pe. Bereken Kam gegeh kengasupen, kepentaren nandangi anak-anakNdu doni enda, pemimpin-pemimpin bangsa, pemimpin-pemimpin agama, ras kerina anak-anakNdu si ibereken Tuhan gegeh kengasupen pemeteh. Ngasup kerinana bereken ketenengen, bereken ukur si erlayas, bereken kepentaren man anak-anakNdu enda kerina Tuhan, terlebih-lebih arah pihak kesehatan, ngasup ia pepalem anak-anakNdu si kena penakit bas paksa enda, khususna kerna virus corona. Endesken kami man baNdu Tuhan, pemerentah kami, bereken Tuhan kesehatan, gelah ia tetap megegeh i bas ngaturken erbage-bage si mehuli kerna bangsa ras negara kami. Tuhan, ku Kam kami erpengendes, Kam saja pengarapen kami, Kam kap ulu gegeh kami. O Dibata Bapa kami si i Kerajaan Surga, ertoto kami kerna dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan, ku lebe enda, endesken kami man baNdu. Tuhan, pasu-pasu gerejaNdu, makana i bas paksa lanai ndekahsa, enggo ka banci kami radu ras alu erlayas, alu mehuli, muji permuliaken Kam, ndahiken dahin kami sekalak-sekalak, bage pe ndahiken dahin-dahin perpulungen Tuhan. Iendesken kami kerina man baNdu, Tuhan. O Bapa si i Kerajaan Surga, Kam si metehsa kecibal ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, GBKP Runggun kilometer 4 enda kerinana. La ieteh kami kecibalna sekalak-sekalak. Endesken kami kerina man baNdu, Tuhan, jaga kawali. Maka kerinana erkiniteken, kerinana ernalem, kerinana erpengendes man Tuhan. Kam Bapa si i Kerajaan Surga, masu-masu gerejaNdu, masu-masu jabu-jabu kami. Maka kami megegeh i bas wari-wari kami, tetap ernalem man Tuhan. Enda pemindon kami man baNdu, Tuhan, Kam si mbuhisa pertoton si isehken kami bas paksa enda. Aloken persembahen kami, aloken pertoton kami, sebab gelar kami, arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 212, ayat 1 ras si kelima. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayu Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo isehken serayan Tuhan man kami kerina perpulungen GBKP Tempat. KataNdu si pegegehi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, bage pe kepentaren si rehna arah Tuhan, e pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kerna serayan Tuhan, pandita kami si nurahken kata kebenaran Tuhan, Tuhan si masu-masu, ras terus perlengkapi serayan Tuhan guna nehken Berita Si Meriah Tuhan doni enda. Kerina perangkat ibadah si enggo buat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan tetap si masu-masu. Bujur Bapa, enda me kami seh kami bas gelar AnakNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat manusia. Amin.